A vita di Antonio De Curtis, Totò, recita Gennaro Sansone. 'A vita è bella, sì, è stato un dono, un dono che ti ha fatto la natura, ma quando poi 'sta vita è 'na sciagura, vuje m' 'o chiammate dono chistu ccà? E nun parlo pe' me ca stuorto o muorto riesco a m'abbuscà 'na mila lira. Tengo 'a salute e non faccio per dire, songo uno 'e chille ca se fida 'e fa. Ma quante n'aggio viste 'e disgraziate, cecate, ciunche, scieme, sordomute, gente ca nun ha visto e maje avuto nu poco 'e bene 'a chest'umanità. Guerra, miseria, famma, malatie, cristiane addiventate pelle e ossa e tanta giuventù cu 'o culo a fossa, chisto nun è nu dono, è 'nfamità.